Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat saqqummiutilerpagut, isiginnaarluarisi. Umiarsuaq takornariartaat Ocean Explorer Tunup avannaani Alpefjordimi ullut sisamassaanni ikkarleqqareerluni Pinngortitaleriffiup ilisimatuussutsikkut umiarsuaanit Tarajumit nusutsilluni sisamanngormat ullaakkut kaanngarpoq. Taamaalilluni immami ajornaquteqanngitsumik puttasinnaanersoq qulakkeerneqareeruni umiarsualivimmut qaninnermukartussanngorluni. Pinngortitaleriffiup ilisimatuussutsikkut umiarsuaata Tarajup takornariartaat Ocean Explorer ullaaq nalunaaqutaq qulingiluat qaangilaaraa kaanngartikkaa uani Tarajup aquttarfianiit immiussami takuneqarsinnaavoq. Ocean Explorer Tarajuk. I think we can slow down. Why? You are free. Ocean Explorer, arriilisinnaanngorugunarpugut. Sooruna? Kaanngarpusi. Kaanngarneralu Nuummi Issittumi sakkutooqarfimmut erngertumik tusarliunneqarpoq. Jeg sad selv i et møde, da der var en, der stak hovedet ind og sagde, Ataatsimiitilluta ilisimatinneqariasaarpugut, umiarsuaq kaanngarpoq. Tusarliunneqartoq nuanningaarmat tamatta ersaattaappugut. Tarajup Ocean Explorer kaanngartinniarlugu aappassaanik misiliinera taamaalilluni iluatsippoq. Jeg glæder mig over, at det lokalt på stedet er Tarajup Ocean Explorerillu sumiiffimmiiginnarlutik akunnerminni nutaamik pilersaarusiorsinnaasimanerat nuannaarutigaara. Tarajumi umiarsuup naalagaa Ocean Explorerimut ikisimavoq, tassanilu pilersaarusioqatigiillutik. Ocean Explorerip kaanngareernerata kingorna maannamut qanoq inneranik Issittumi sakkutooqarfiup suli paasisaqarfiginngikkaluarlugu kaanngarnera nuannaarutissaasoq Brian Jensen oqarpoq. Vi har heldigvis heller ikke fået meldinger om, at Qujanartumik uuliakoortoqarneranik umiarsuullu kiviartorneranik kalerrinneqanngilagut. Umiarsuup kaanngartinneqarnerani ajornerpaamik taama pisoqarsinnaavoq. Danmarkimi umiarsuatileqatigiiffik Sunstone Ocean Explorerimik piginnittuusoq Pinngortitaleriffillu akunnerminni aningaasartuutinut tunngatillugu isumaqatigiissuteqareernerisa kingorna umiarsuup kaanngartinnera piviusunngortoq. Massakkullu Tarajup Tunup imartaani suliassani nangissinnaanngorai, Pinngortitaleriffimmi tusagassiorfinnut nalunaarummi allapput. Takornariartaat ikkarlinnermini ajoqusersimanngikkuni isumannaatsumillu puttasinnaaguni umiarsualivimmut misissorneqariartoqqaassaaq. Islandimi umiarsualivimmukarnissaa ilimanarnerusoq kommandørkaptajn nassuiaavoq. Ocean Explorer er jo af Søfartsstyrelsen blevet pålagt. Takornariartaat ingerlaqqitsinnagu timitaa aqqartartunit misissorneqaqqaassasoq imarsiornermik aqutsisoqarfiup piumasaqaatigaa. Tamannalu umiarsualivimmi pisussaammat Ocean Explorer umiarsualiviliassaaq misissortillunilu. Qanorpiarli iliortoqassanersoq imarsiornermik aqutsisoqarfiup umiarsuaatileqatigiiffiullu Ocean Explorerimik piginnittut akunnerminni isumagisassaraat. Umiarsuup takornariartaatip piginnittuisa paasissutissuissutigaat ilaasut timmisartorlutik angerlaanneqarnissaat isumagineqartoq. Tamanna TV-aviisimi sisamanngormat unnukkut oqaatigineqarpoq. Tupannarpoq isumakulunnarlunilu Naalakkersuisuni ilaasortaq Vivian Motzfeldt umiarsuaq takornariut Ocean Explorer ulluni arlalinni ikkarleqqanera pillugu taama qisuariaateqarpoq. Umiarsuit takornariartaatit nunatsinniinnerini tikiffigisinnaasaat sukateriffigineqarnissaannut suliat taassuma aamma ingerlanneqarpai. Ocean Explorerip Tunup avannaani ullut sisamassaanni ikkarleqqanera nunanut allanut inuussutissarsiornermut niuernermullu naalakkersuisup Vivian Motzfeldtip isumakulunnarnerarpaa. Tassami soorunami tupannarpoq, ila iserartoorujussuarmik nunaqarpugut, taamaammat sumiiffinni imaaliallaannaq tikinneqarsinnaanngitsunik taama pisoqaraangat isumakulunnarpoq. Vivian Motzfeldt inuussutissarsiornermut naalakkersuisuunermigut umiarsuit takornariartaatit pillugit sukaterisoqarnissaanik aamma suliniuteqarnerarpoq. Oqarsinnaasariaqarpugut kangerluit ukua uagut mianeraagut umiarsuarujussuarnik iserfigineqarnissaat kissaatiginngilagut. Tamakkuupput uagut nammineq killilersuinitsigut ersarissumik sinaakkusersorsinnaasagut. Massakkullu iliuuseqarfigisinnaasagut. Umiarsuit takornariartaatit nunatsinniinerminni kangerlugit suut ornissinnaasaneraat suullu tikissinnaajunnaassaneraat pillugit suliat ingerlanneqartut Vivian Motzfeldt nassuiaavoq. Ersarissinik malitassaqartariaqarnerput aammalu kangerluit piniarfiit allallu immikkut eriagisariaqartut taakkua ersarissumik periusissiorfigineqarpata ilaalu immaqa matullugit taava umiarsuarnik angallattat aamma ersarissumik takusinnaanngussavaat uungaqqusaanngilagut. Sukaterisoqassappalli Naalakkersuisut kisimik qulaaniit aalajanginianngillat. Taamaammat kommunit sumiiffinnik ilisimasaqarluarmata sumiiffinnilu takornarialerisartut imaanilu inuussutissarsiortut aalisartut piniartullu tusarfigerusuppai. Nunap immikkoortuani piniartut, aalisartut, takornarialerisut, kommunit, susassaqartut tamarmik naapillutik isumaqarpunga taanna nalilersortariaqaraat, taavalu innersuussutit angullugit uagutsinnut. Qaqugumiilli umiarsuit takornariartaatit tikiffigisinnaasaat killilersorneqalissanersut Vivian Motzfeldtip ullulersinnaanngikkallarpaa. Oqaloqatigiinnerit piffissami qaninnermi ingerlanneqassapput, taava naatsorsuutigaara piffissami ungasinngitsumi nunap immikkoortuani qanoq suleriarsimanera apeqqutaalluni innersuussutut taakkua piffissami ungasinngitsumi atuutilersinneqarsinnaassasoq. Umiarsuup Ocean Explorerip kangerluk ikkarliffigisaa Elbefjorden nunami allanngutsialiukkamiittoq umiarsuarni takornariartaatinit orneqqusaajunnaassanersoq Vivian Motzfeldtip massakkut aamma akissutissaqartinnginnerarpaa. Nuna tamakkerlugu ukiumut imminut toquttut agguaqatigiissillugu 45-upput. Inuiaqatigiinni ajornartorsiut annertooq akiorniarlugu meeqqat inuusuttut inersimasullu ikiorneqartalernissaat ajornaallisarniarlugu Naalakkersuisut periusissiaq nutaaq qamani sapaammi imminut toqunnissamik pinaveersaartitsiniarluni ullorititami saqqummersippaat. For det er jo ligesom de unges, Meeqqat pillugit oqaaseqartartup Aviaja Egede Lyngep periusissiaq qangali amigaatigisimasani kiisami saqqummermat nuannaarutigaa. Oqartariaqarpunga nuannaarlunga, aamma oqartariaqarpunga neriuuteqarluinnarlunga. Nunatsinni imminut toquttartut nunanut allanut sanilliullugit amerlanerpaanut ilaapput. Nunatsinni imminut toquttarneq akiorniarlugu periusissiap 2019-imoortup taartissaa kiisami takkunnera Det store behov, som MIO-mit nuannaarutigineqarpoq. Amigaatigisimasanimi kiisami ilaasoq maluginiarpaa. Sullissisut kisimik isigineqarnatik. Imatut oqaatigisinnaavara kiisami innuttaasut tarnikkut ikiorserneqarsinnaanissaminnik periarfissaqalissapput. Taannaavorlu ukiorparpassuarni amigaatigisimasarput. Periusissiami qamani 2028-moortumi inuusuttut pisariaqartitaat oqariartuutigisaallu tusaaniarneqarsimaneri Aviaja Egede Lyngep maluginiagaanut ilaavoq. Uani psykisk førstehjælpiinnaanngitsoq, kisiannili saaffissaq nuna tamakkerlugu saaffigineqarsinnaalersussaq pilersinneqassaaq. Tassanilu isumaqarpunga pingaarnerpaaq ilagisaat tassa tarnikkut ikiorserneqarsinnaaneq taanna ilaalermat isumaqarpunga tusaaneqarnerusut. Periusissiaq una imminut toqunnissamik eqqarsaateqartut annaasaqarsimasullu ikiorserneqartalernissaannik qulakkeerinneqataasussaavoq. Eqqaamasassarput uaniippoq soorunami periusissiaq kisimiilluni imminut toquttarnerup ajornartorsiutaaneranut millisitsisinnaanngimmat. Kisianni aallartiffiuvoq pingaartorujussuaq. Pissutigalugu tassaninngaanniit pisussat ineriartortussat aallartissinnaalissammat inuiaqatigiinni. Pisortaqarfiit soorlu kommunit, Namminersorlutik Oqartussat, politiit innuttaasullu allanngueqataasinnaaqqullugit imminullu toqunnermik pinaveersaartitseqataaqqullugit periusissiaq sakkussanik tuniseqataassaaq. Neriuutigivara aamma kaammattorusuppara peqqinnissaqarfik aamma saniatigut nukittorsarneqarnissaa, aamma kaammattuutigerusuppara kommunit peqataalluarnissaat, pissutigalugu innuttaasunik peqataatitsineq una pingaaruteqarluinnartussaammat. Nunatsinni ajornartorsiummut annertuumut aaqqiissutaaqataasinnaasumik sakkussaqalerneq meeqqat pillugit oqaaseqartartumut neriuuteqalersitsivoq. Qujanartumik uani saaffissaqalernissamut taanna periarfissaq ammaanneqassooq qujanartumik. Taamaammat aatsaat aamma misigilerpunga pinaveersaartitsinermik taaneqarsinnaalissasoq. Imminut toqunnissamik pinaveersaartitsineq pillugu periusissiaq nutaaq inuusuttunit ilaannit tigulluarneqarpoq, allalli neriuuteqarfigiinnarsinnaanerarpaa. Imminut toqunnissamik pinaveersaartitsineq pillugu periusissiap saqqummernera pillugu Nuummi Ilisimatusarfimmi ilinniartunit qanoq tiguneqarnersoq paasiniarlugu alakkarterivugut. Apersukkagullu tamarmik imminut toqussimasumik nalunngisaqarput. Arlaleriarlunga misigisaqarfiginikuuara qanigisannik, qaniginngikkaluarlunga immaqa qanigisamaluunniit nalunngisaat. Folkeskolemi atuarallaratta, atuaqaterput imminernikuuvoq 7. 8. klassiullutik taamanikkut. Taava aamma folkeskolemi Ilulissani atuaqatigut marluk imminernikuupput folkeskole naammassereernerani kingorna. Qanigisamik imminut toquttoqarsimatillugu iliuusissaaleqineq Dia Frederiksenip misigisarsimanerarpaa. Nalorsarnermiinnerusorpunga, qanoq iliussuunga. Ila kikkut saaffigisinnaavakka. Imaluunniit ilaqutaasunut, ilaquttannut qanoq kiinnissanerluunniit naluneqartarpara. Periusissiap imarisaa tamaat atuanngikkaluarlugu una periusissiaq Dia Frederiksenip neriuuteqarfigivallaarusunngilaa. Amerlasarnermut suliniutit aallartinneqaannaraluarlutik. Unittoortartut imaluunniit tusarsaajunnaartartut. Una nutaajummat qanoq isummerfigissanerlugu naluara. Kissaatigiinnarsinnaavara piviusunngortinneqariartuaarumaartoq siunissami. Kinaluunniit annikilliortoq ajornaquteqanngitsumik ikiortissarsiorsinnaalissasoq periusissiami nutaami immikkut pingaartinneqarpoq. Tamanna tunngavigalugu imminut toqunnernik pinaveersaartitsinermik suliallit qitiusumik ataatsimoortinnissaat Naalakkersuisut anguniarpaat. Qimagaasut aamma taakku. Taakkuusammata kikkulluunniit tarnip pissusaanik ilinniarsimasumik atorfissaqartitsisunik ikiuusinnaasut. Ikiugassallu kikkuusinnaappulluunniit. Imminut toqunnissamik eqqarsaateqartut, ulorianartorsiortut imaluunniit qanigisaasut. Irene Christensen periusissiamut 2023-miit 2028-moortumut neriuuteqarluarpoq. Isumaqarpunga pingaaruteqarluinnartuusut aamma sumi eqqartorsinnaanissaat ingammik imminornissamut eqqarsaateqartut misiginissaat kisimiinnginnamik sumulluunniit saaffiginnissinnaanerit kammalaatiminnut atuarfimmut ilinniartitsisumulluunniit paqumiginagu eqqartorsinnaanissaanut isumaqarpunga aamma ammaaseqataassasoq. Imminut toquttartut ukiumut agguaqatigiissillugu 45-upput. Ukiunilu kingullerni ininera ikiliartunngimmata oqartussallu iliuuseqanngippallaarnerat isoralugu innuttaasut akerliussutsimik 2018-imi takutitsipput. Periusissiap uuma imminortartut amerlavallaarnerannut allanngueqataasinnaanera Irene Christensenip neriuutigaa. Arlaatigut kivitseqataasussatut takorloorpara. Neriulluarneqaaq aamma neriuppunga iluatsilluarumaartoq. Periusissiaq tamakkerlugu atuarniarukku Namminersorlutik Oqartussat nittartagaanni Naalakkersuisut .gl-imi nassaarineqarsinnaavoq. Sammisamiiginnarpugut. Periusissiaq qamani ukiuni sisamani utaqqisaareersoq sapaatiummallu saqqummiunneqartoq meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisumut isumallualersitsivoq. Una tassa imminut toquttarneq pinaveersaartinniarlugu periusissiaq ukiuni arlalissuarni amigaatigineqarsimasoq Naalakkersuisunit sapaatiummat saqqummiunneqarpoq. Meeqqanut inuusuttunut ilaqutariinnullu naalakkersuisumit neriulluarfigineqarpoq. Isumaqarpunga imminut toquttarneq akiorniarlugu ataatsimoorfissatsinnik periusissiaqalersugut alloriarfissaq taanna ataatsimoorusiniarnerlu pitsaasut tungaanut aallartiffeqartutut nalilerneqarsinnaasut uani. Imminut toqunnissamik pinaveersaartitsineq pillugu qitiusumik immikkoortortaqarfimmik pilersitsinissaq periusissiami nutaami suliassatut allanneqarsimasunut ilaavoq. Akisussaaffimmillu qitiusumik inissiineq pingaaruteqartoq Aqqaluaq Biilmann Egede isumaqarpoq. Tassa isumaqarpunga saaffiginninnerup tungaatigut periarfissiinissat taavalu aamma qitiusumik ataatsimoorussamik ilisimasaqarluta suliamik ingerlatsisinnaanerput tassuuna nukittorsaaffigineqarpoq. Nunatsinnilu inuiaqatigiinni ajornartorsiutit annersaat iliuuseqarfiginiarlugu periusissiamik anguniagaqarfiulerpoq. Periusissiarlu nutaaq 2019-imi piareereersimasussaagaluartoq naammassineqanngimmat siornatigut periusissiaasimasoq atoqqinneqarpoq. Taamaaliornerlu meeqqat inuusuttullu oqaaseqartartuata upernaaq isornartorsiorpaa. Isumaqarpunga uanga naalakkersuisutut atuuffinni susassaqarfik pitsaasumik ingerlassimallugu ukua naalakkersuisut siuliisa sooq taamatut aalajangertarsimanerat akissallugu tunuarsimaalaarpunga. Kisianni tassa maannakkut periusissiaq naammassivarput. Ajornartorsiut annertooq pillugu periusissiorneq akisussaaffimmik tigusinertut Aqqaluaq Biilmann Egedemit oqaatigineqaraluartoq aningaasaliiffigineqarnera qiviaraanni tamanna takujuminaassinnaavoq. Imminut toqunnermik pinaveersaartitsinermut aningaasaliissutit ukioq kingulleq aningaasaliissutinut sanilliullugu 2,8 millioniniit 1,8 millioninut ikilipput. Isumaqarpunga aningaasanut inatsimmi qinnuteqaatigisakka utaqqimaartariaqartut, tassa naalakkersuisutut suliap uuma pitsaasumik ingerlanneqarnissaani siunnersuutigivara aningaasaliissutit apparnagit, aningaasaliissutit aalaakkaasut pilersinneqassasut, tassa imatut paasillugu qaffaavigineqarnissaanut ukiut missingersuusiorfiusut qinnuteqaatigivakka. Taamaalilluni suliap pitsaasumik ingerlasinnaaniassammat. Imminut toqunnissamik pinaveersaartitsineq pillugu allaaserisat knr.gl-imi atuarsinnaavatit. Ajornartorsioruit imaluunniit imminut toqunnissamik eqqarsaateqaruit Tusaanngami oqaloqateqarsinnaavutit oqarasuaammut 801180-imut, tassa 801180-imut sianernikkut. Aamma SMS-ersinnaavutit 1899-imut. Naalakkersuinikkut ataqatigiissaarisoqatigiit tassaasut Naalakkersuisuni ilaasortat borgmesterillu Qaqortumi ataasinngormat marlunngormallu ataatsimiipput. Inunnik isumaginninnermi sulisussaaleqineq eqqakkanillu isumaginninneq oqaluuserineqartut ilagaat. Inunnik isumaginninnermi suliassat unammillernartortaqartut isumaginninnermut suliffeqarnermut nunamullu namminermut naalakkersuisoq Jess Svane oqarpoq. Suliassat unammillernartortaqarput, aamma unammillernarnerpaat ilagivaat sulisussaqarniarneq. Naalakkersuinikkut ataqatigiissaarisoqatigiit tassaasut Naalakkersuisuni ilaasortat borgmesterillu ukiumut ataasiarlutik ilaatigut arlaleriarlutik ataatsimiittarput. Ukioq manna tamanna Qaqortumi pivoq. Kommunini inunnik isumaginninnermi sullissisut amigaataanerat iliuuseqarfiginiarlugu suleqatigiissitaliortoqassasoq nunanut namminermut naalakkersuisup neriorsuutigaa. Siumut ukiunut ataasiinnaanngitsunut isigaluni inulerineq meeqqanut tunngasut ilaqutariinnut tunngasut ukkanniarlugit suleqatigiissitut pilersinneqarpoq. Pilersinneqassooq aamma naalakkersuisut taanna pisussaaffimmik tunineqarpoq suleqatigiissitut qanoq inuttulaagersugaarnissaa pillugu. Inunnik isumaginninnermi sulisooreersut aamma ukkattariniarneqarput. Suliffigissaanikkut aammalu ulluinnarni sulisut atugaat taakkua immaqa ukkatinngippallarneqarsimapput. Taamaammat oqaloqatigiinnerit taakkua ingerlalertussaapput aamma qanimut aamma massakkut sulereertut qanoq ilinniartitseqqissinnaanerit ulluinnarni immaqa atukkatigut pitsanngorsaavigineqarsinnaanerit taanna annertuumik ukkatsikkaluarput. Una siunnersuuterput. Politikkikkut ataqatigiissaarisoqatigiit ataatsimiittaraangata nunamut namminermut naalakkersuisoq aggersaasuullunilu aaqqissuisuusarpoq. Inunnik isumaginninnermi ajornartorsiutit saniatigut eqqagassalerinerup ajornartorsiutaajuarnera qanoq iliornikkut aaqqissuusseqarfigineqarsinnaanersoq politikerit uku Qaqortumiinnerminni oqaluuserisaasa aamma ilagaat. Inoqarfiit minnerit aamma nunaqarfimmiut ataatsimeersuarnerani Qullasinnerpaamik kissaatigisaanikuuvoq peqqissuseq, eqqiluisaarneq. Taanna siullerni ilaalluni iluarsineqassasoq. Tassa aamma tassani eqqagassalerineq ilaavoq. Eqqagassalerineq unammillernartoqaraluaqisoq aaqqiissuteqartoqarsinnaasoq Jess Svanep upperineqarpaa. Ajornartorsiut immaqa qaangeriartuaassagut neriuutigineqarput. Immaqa ullumikkut aaqqissuussisimanerput isaanni eqqarsaatigalugu imaassinnaavoq tassani aporfissaqarsimasoq. Politikkikkut ataqatigiissaarisoqatigiit Qaqortumi ataatsimiinneranni inunnik isumaginninneq eqqagassalerinerlu kisiisa oqaluuserineqanngillat. Umiarsualiviit aserfallassimasut ikiaroornartullu haship inuiaqatigiinni ajornartorsiutaanera ilanngullugit oqaluuserineqarput. 110 kilometerit, tassa taama isorartutigisumik Svend Rosing Olsen akunnerit 24 ingerlanerani arpappoq. Taamaalilluni Neriuffiit Kattuffiannut arpannikkut katersuiniarnermi rekordiliivoq. Pikkunaq, nuanneq, angorusutara angora. Taama 52-inik ukiulik Svend Rosing Olsen 110 kilometerinik isorartutigisumik akunnerni 24-ni arpareerluni oqarpoq. Nuannaarpunga soorunami angorusutara angugakku, piviusunngortikkakku, aammalu misigisimallunga inuiaqatigiinnut ikiuiniartunut aamma taperseeqataallunga. Minutsini ukunani arpareerluni apuukkami Neriuffiit Kattuffiannut katersuiniarnermut arpattuni isorartunerpaamut arpassimasutut rekordiliivoq. Isumalerujussuuvoq uannut, sunaluunniit angorusukkaangakku pimoorullugu ilungersorlungalu angutserlugu arpattarama. Taava isikka aamma inuattaa ima siaartarami. Neriuffiit Kattuffiannut katersuiniaqataanermut peqataanera peqquteqarpoq. Svend Rosing Olsenimmi marlunnik qitornaqarfigisani nappaassuarmik kræfteqarluni 2019-imi toqusoq pillugu arpaqataavoq. Peqquterpiarpiaavoq meeqqamut arnaat. Nappaassuup kræfti, aamma kræftimik eqqugaalluni toqunikuugami taamaasillunga paasigakku maani aaqqissuisoqalersoq. Aallaqqaataanilli imminut neriorsorsimavunga peqataassaanga. Aallaqqaammut 100 kilometerit arpannissani anguniarpaa. Sulili nukissaqartutut misigigami 110 kilometerit akunnerit 24 timit iluanni anguai. 79 kilometerit akunnerni arfineq-pingasuni minutsillu 23-ni ullormi siullermi arpalluni. Piumaffigigama ulloq siulleq 79 kilometer angusinnaagakku ulloq aappaani 30 kilometer naammassisinnaagakku. Taanna peqquterpiaavoq 79 kilometerimik kisitsissalersimagakku. Arnaq ataaseq aamma eqqaaniarlugu. Taama isorartutigisumut arpanniaraanni nukissaqarluarnissaq pisariaqarpoq. Nukissaneqqittarpunga imaalioraangama imminut naviilaarlunga. Sooq ila imaat imminut, qanoq taasarpaat. Taanna imminut imaalaarnissaq sapinngilatit pisinnaavutit. Svend Rosing Olsen pingasunik qitornaqarpoq. Marlunnik meeraqarfia Ida Heinrich 2016-imi napparsimalerpoq. Napparsimaneranilu aqqusaagarisimasai pikkunarsimaqaat. Taamani tusaqqaaratsigu, soorunami aamma uagutsinnut nakeriallannaqaaq. Nappaassuarmik eqqugaasimasoq paasillugu, meeraqarpugut marlunnik asangaakkatsinnik. Meeraqarfiatta toquneraniit ukiut sisamat qaangiussimalerput. Naak pisut sakkortusimagaluartut Svend Rosing Olsenip ullumikkut angusani tulluusimaarutigai. Nuannersunngortitsisarput. Toquk qimaguttortatta. Nuannersumik kiinnertarnerat, oqaatsinik tunisarnerat, ullut nuannersut atorsimasagut eqqaagaangakkit, nuannersumut saattarpunga. Aqqusaakkammi sakkortugaluartut inuuneq ingerlaqqittarpoq. Aaqqissuussaq arpalluni Neriuffiit Kattuffiannut katersineq Uummannameersup Anguteeraq Grønvoldip 2021-mi aallartippaa. Nuummi peqataasut ukioq manna katillugit 36-upput, Uummannarmiut 86-it peqataasut. Svend Rosing Olsenip Neriuffimmi katersuiniarluni arpannermini katillugit 22.666 koruunit katersorsimavai. Una sølveq YouTubemiit nersornaat tassaavoq inuppassuarnik 100.000-inik malinnaavigineqartunut nersornaasiunneqartartoq. Nunatsinnilu siullerpaalluni taassuminnga nersornaammik pinnattoq Qanoruumiit naapipparput. Inuit attaveqatigiittarfiinik soorlu Facebookimik, Instagramimik, TikTokimik, YouTubemilluunniit atuissagaanni pisariallit ilagaat smartphoneqarnissaq. Today, I'm going to tell you about the Greenlandic. Nunatsinnilu inuit attaveqatigiittarfiini malinnaavigineqarnerpaat ilaat tassaavoq Qupanuk Olsen, maanna 169.000-inik YouTubemi malinnaasoqarami Silver Play Buttonimik taaneqartartumik nersornaaserneqarpoq. Nuannaarsuarpunga pikkusoqaanga tulluusimaarsuarlunga qiasunnguumik tallannaasalluni aamma. Welcome to Q's Greenland! Ukiut pingasut matuma siorna YouTubemut videoliaminik ikkussisalersimalluni Qupanuk Olsen oqaluttuarpoq. Qanorliuna YouTube atortaraa. YouTube siullermik atorpiaavinneq ajoraluarpara. Posteriffiginariarlugu iserfigissanagalugu aamma malinnaasukka subscriberit ikinnermik siullermik. Taava una prioriterersuartaraluarpara YouTube siullermik. Kisianni massakkut allatulli platformitulli pingaartitsigilernikuuara, aamma subscriberit amerlatsinnermik. Inuit attaveqatigiittarfiini YouTubemi, Instagramimi, Facebookimi, TikTokimilu maanna katillugit 665.600-nik malinnaasoqarpoq. Tamannalu Qupanummut tulluusimaarnartuuvoq. Nuanneqaaq tulluusimaarnaqaaq. Kiisami anguniagara angilerpara. Tassa neriukkaluarpunga ukioq manna naatinnagu millioninik malinnaasoqalersimassallunga. Tassa Kalaallit Nunaat avammut nittarsaakkusuttarnermik nunarsuarmioqatigut Kalaallit Nunaat pillugu ilikkagaqarluarniassammata. Tassa taanna anguniarakku angilerpara, angisorujussuuara, tulluusimaarnartukuluuvoq tassani killilluni. Greenland was a colony under Denmark. Taamannak tuusintilikkaannik inuit attaveqatigiittarfiinut videoliortarneq Qupanuk Olsenip nammineq kajumissutsiminik ingerlataralugu oqaluttuaraa. Q's Greenland nammineq kajumissutsinik ingerlateqqissaarpara. Aningaasarsiutiginngilara. Aatsaat massakkut YouTubeminngaanniit annikitsuarakasimmi aningaasarsiisalerpara qaammammut, uku piumasaqaataasut naammassigakkit. Taamaasillunga tusind arlalinnik aningaasarsiutigilerpara kisianni qaammammorsiinniitissatut naammanngitsut. Kisianni tassa nammineq kajumissutsinnik aap ingerlappara. YouTubemi 100.000-it sinnerlugit malinnaasoqalernermi nersornaatisineq Qupanuk Olsenimut upperineqarnerulernermik misigititsivoq. Tassa takissutissaagamik piviusoq. Taavalu inuit aamma takiaagamikkit tupaallattarlutik. Allaannginnami imaattorneqarnerulertunga. Upperineqarnerulertunga. Ilumut soqutiginartunik una sanasarsimassaaq taanna piigamiuk. Taamatut iluaqutaavoq. Life is amazing, aqagu. Takuss! Tassalu tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat. Nutaarsiassaatigut allat nittartakkatsinni knr.gl-imi malinnaavigiuaannarneqarsinnaanerat eqqaasitsissutigiinnassavara. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.